Pini nangtum ladak Chagartu rong. To choro lo kechengsi nanglitum aphan, media abitung atum aphan. Nelitum pini kechengsi Chagartu labangso Settlement Katalon Zone kechengsi arni lo. Lasi kechengsi ajai mek adap aphrang baji 8 apor nelitum kachinghon nai Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Madhuram Lekthe pensi nelitum ladak la donri abangke nangpon iklo. Donri ingpu-ikdet pen aphi nelitum lama ingthurpon iklo. Labangso lama kangthurpon labangke nelitum Chagartu Settlement Katalon Zone labangso committee lapen Reserve Club. La hini si birat pet ajoine masi pini nelitum la Reserve Club lapen Chagartu committee pensi nelitum lama abangke ingthurpon iklo. Lama ingthurpon ikdet pen aphi kaprek kaprek ajai mek dothu-iklang, labangke hithi kangpu pulo, hithi kulat kangpu, la hithi kulat pon, hithi kulat kangpu pon labangke ilitum Bahon Joroso market along president akhai Sarthe Terang lapen kongchunbang akhai Joysing Singnar, alanglitum pensi hithi kulat abangke ingthurpon iklo. Lasonsi kaprek kaprek ajai mek dothulang, labangke ako Klidap ahongjai kangpu. Klidap ahongjai kangpu pon labangke Sir Dilip Rongpi alangli pensi la Klidap ahongjai abangke ingthurpon iklo. Ladet pen aphi ako la Klidap ahongjai ingthurpondet pen aphi Chagartu ahongjai pada isi atum isi kethik pon do. Labang longni ahongjai dokok ajoine masi Chagartu ahongjai along ako nelitum kachopha pon Education Board Chairman Elementary along committee akhai Koyasing Teron alangli aphansi ako nelitum ta labangso Chagartu ahongjai along lagi pangpon iklo. Ladet aphi non abangke Klidap ahongjai ingthurpondet pen aphi akhai Dilip Rongpi ingthurpondet pen aphi nelitum ta kaprek kaprek item do, khela dhula mate la chepate angkung mokha labangke songno boke ka, sonsori kachebung, lapuson sita mane kabaddi khela tangho, mate vo pacharchu tangho, lasonsi kaprek kaprek item nelitum arjan kihi tangho, lapen chesik sepin pen lamthe kejai tangho, lasonsi kaprek kaprek item nelitum dak kethik pon do, non labang pathu ponpo, mate non alomso aphi pen la Klidap ahongjai along kepatirpi pon Klidap Club president lapen secretary atum ahin pensi labangke chepatirpi ponpo. Lapen non dak la Chagartu ahongjai along abangke lalo, je dak boret alun, lason sita mane han dibong alun, ho, lasonsi kaprek kaprek item amokha non dak chepate ponpo. Pini la ajai mek amokha ke la-anchot alo, lapen non terim, non kedam, non hetjong lang la nelitum Atta gaon lo mate la rong nerkep adonpu bangphu bangphi atumsi dak non hetjong terim abangke chingduk pon. Lapen piningve la baji 7 apor abangke lun kanam alin kami dak ingpu pon. Laso lun kanam alin ingpu pondet pen aphi abangke piningve nelitum kachopha pon a-singer ta do, lunsepo lunsepi ta do. Labangke Christine Teron lo, lason sita mane Maising Lekthe, lapen artist abangke Kiron Ingtipi lapen Malin Ingtipi atum aphansi nelitum ahin pen chopha pon. Lapen aseng group atum aphan nelitum ahin chopha pon. Lasi isi rat aphan kachiningri kangtung lapulo, je kadokave la okol adorso pujo kali, ukle pujo kalilo, omoklo la jitu la All Langpher, kadokave la All Langpher rat atum aphan neli Settlement karcho pu labangso amei pu neli kachiningri kangtung abang lalo, je kadokave ta piningve la lun kanam alin ingpudet pen ason ason jitu la kelun kekan punon mate la lunsepo lunsepi atum kelunji along abang kadokave ta nangketongdun pen alir along nangkelun pusi neli mei pu pen chiningrilo mate neli la-anchot.